Bonjour tout le monde, vous allez bien? 大家好，我是小 B 老师。今天这一讲我们将继续上一讲的故事。通过上一讲的课文，我们了解到了在Le Crayeux时即将会发生一件重大的事件。Yasmina 代表她所在的新能源公司向Le Crayeux市的市长提议，要在这个市里面建造风车，并且向市长以及他的助手们Monsieur Duval展示了超高的利润。每年能为市政府带来25000欧的进账，而用来建造土地的持有人呢，则也会有每年5000欧的利润。而在市政委员会内部的投票结果也显示，更多的代表是支持风车计划的，所以这位市长就宣布了通过这项风车计划。而 Monsieur Labrousse， 我们在上一篇课文已经遇到过的这位要求市长为他增加电脑和投影仪的这位先生呢，他是反对的。而且他甚至以威胁的口吻向市长表达了他的反对意见。之后他还说要成立一个抵制风车委员会。我们现在看到，对于这个风车计划还是有两个阵营的，一大阵营是以市长以及他的助理 Monsieur Duval 为首，他们是赞同风车计划的。他们被这项风车计划所带来的丰厚利润所打动，觉得这样能为Le Crayeux的发展带来好处。而反对阵营里面就是以 Monsieur Labrousse 为首。那在他的这个阵营里面，是不是有其他人帮助他一起抵制这个风车计划呢？我们接下来就来听一下下面一段对话。这段对话是发生在 Gaël Lejeune 和一位路人之间的对话。Gaël Lejeune 大家还记得吗？我们在第一篇课文有提到过他，他是 Le Crayeux 自然公园的新上任的经理，并且回答下面这3个问题。2 jours plus tard, sur le marché du Crayeux. Pétition contre les éoliennes. Madame, vous ne voulez pas signer la pétition? Mon mari dit que ça va rapporter de l'argent à la commune. Ça va surtout rapporter de l'argent à la société qui les installe. Je n'y comprends rien, moi. Je vous explique. D'abord, ça va causer beaucoup de bruit. Ça ne me dérangera pas beaucoup, je suis à moitié sourde. Mais non, vous m'entendez très bien. Et puis ça ne va pas faire beau dans le paysage. Vous ne trouvez pas? Je ne sais pas, moi. Et puis ça va provoquer le départ des oiseaux. Ah, ça va pas faire plaisir à mon mari. Vous voyez, il a envie que les oiseaux restent, votre mari. Bah oui, il est chasseur. « 一起做些练习，巩固学到的内容。好的，接下来我们就来详细分析这一段课文。2 jours plus tard, sur le marché du Crayeux。2天之后啊，在 Le Crayeux 市的市场上 ，sur le marché， 在市场上搭配的介词呢，我们可以用 sur， 就和中文里面一样，在什么什么上面啊，用 sur。除此之外呢，我们还可以用介词 à 和 le 缩合成 au marché。比如说去市场，我们就说 aller au marché。Gaël 在这个市场里面拦住一个路人，说 Pétition contre les éoliennes, Madame, vous ne voulez pas signer la pétition? Pétition 是一个阴性名词 ，une pétition 是表示请愿书的意思。如果是写一份请愿书要反对什么什么东西的话，我们就是说 Pétition contre 什么。比如说写一封反对什么什么的请愿书，我们就会说 faire une pétition contre。你这个 contre 后面可以是一项计划，也可以是一个人。contre quelqu'un 也可以。那请愿书上面往往会征集签名，在一封请愿书上面签名就是 signer une pétition， 直接 signer quelque chose 及物动词，所以是 signer une pétition， 在一份请愿书上签名。Madame, vous ne voulez pas signer la pétition？ 这个Gaël他作为自然公园新上任的经理，他写了一封请愿书反对风车计划。那么他是和 Monsieur Labrousse 是站在同一阵营里面的。
他拦下一个路人，问他 Madame， 您不愿意在这个请愿书上面签名吗？这位女士就说 Mon mari dit que ça va rapporter de l'argent à la commune。 我的丈夫说啊，这个计划可以给城镇带来经济回报。rapporter 我们上一节课讲到过，它有获得利润的意思。好的，这位女士的丈夫呢，认为这项计划能为他们的城市赚钱，所以看来他们是不反对的。但是 Gaël 他却没有放弃，他说 Ça va surtout rapporter de l'argent à la société qui les installe。 surtout 是尤其特别的意思。那么他不否认风车计划是会给他们这个城市带来一些利润，但是他更加强调是这个计划更多的是会为建造风车的这家公司带来利润。qui les installe installer 是一个直接及物动词，后面是加直接宾语 installer quelque chose 安装什么什么东西。installer des éoliennes au Crayeux， 比如说在 Le Crayeux 是安装风车，它的名词形式是 l'installation 阴性名词，比如说 l'installation des éoliennes pourrait causer des problèmes， 安装风车有可能会导致一些问题。然后这位女士她就说了 Je n'y comprends rien moi， 我对于这个是一点都不懂。那我们看到这位女士她一开始说她的丈夫认为怎么怎么样，然后现在她说我自己是一点都不懂的，说明这位女士其实对于这个风车计划她并不是完全有自己的一个意见和想法。所以我们前面的一个问题啊，大家应该选 Elle n'a pas vraiment d'idée， 她并没有什么想法。那我们来看一下这个 Je n'y comprends rien 这是一个非常常用的结构。大家也知道法国人在口语当中经常会把这个 ne 省掉，所以你也有可能会听到 J'y comprends rien。Je n'y comprends rien, j'y comprends rien 是同一句话。那么这个 e 是什么呢？我们学过 e 是代替 a 加上 quelque chose， 所以它这个结构其实是 ne comprends rien à quelque chose， 对于某个东西是一点都不明白，一点都不懂。比如说 Je ne comprends rien à cette histoire， 这个故事我是一点都不懂。Je ne comprends rien à cette histoire, je n'y comprends rien。我们课文里面这位女士她说的 Je n'y comprends rien， 我们可以理解为 Je ne comprends rien à cette affaire， Je ne comprends rien à cette affaire。 好，但是 Gaël 还是没有放弃，她说 Je vous explique， 我跟您解释，既然您什么都不懂，我就跟您解释。D'abord ça va causer beaucoup de bruit， 首先这个计划它会产生很多的噪音。bruit 我们在上一节课也学过了，噪音是不可数的，所以这里的 beaucoup de bruit 后面是不加 s 的。causer 我们在语法课当中学过了，是引导一个不好的原因。产生噪音肯定不是一件好事，所以这句话用的是 causer 来引导的，导致招致什么什么事情。好，但是这位女士她说ça ne me dérange pas beaucoup， 这不会很打扰到我。déranger quelqu'un 是打扰某人。比如说当我们想要跟别人说一件什么事情，但是看到这个人似乎正在忙，那在打断他之前，我们可以说一句 Excusez-moi, je vous dérange， 或者也可以用否定句 Excusez-moi, je ne vous dérange pas。 再来一句例子 Il est au travail, ne le dérange pas。 这个 déranger 后面是跟直接宾语的，所以当这个人是代词的时候，我们就要用直接宾语人称代词 ne le dérange pas， 要用这个 le。 好，我们回到课文，这位女士她说噪音不会很打扰到她，为什么呢？因为 Je suis à moitié sourde， 我是半聋了的。à moitié 是一半的意思，它是一个副词词组。比如说 Cette bouteille est à moitié remplie， 这个瓶子里面装了半瓶水，这个瓶子是半满的。remplie 是填满的意思。我们还有一个词组叫 faire les choses à moitié， 就是做事情做到一半，就是我们说的半途而废。Il ne faut pas faire les choses à moitié， 不应该半途而废，也是一个非常实用的词组。关于 moitié 我再给大家我们平时经常会用到的一个表达，我们说 on fait moitié moitié， 或者用命令式 faisons moitié moitié， 意思是说我们一半一半，我们对半开。那可以是你跟人家分一个蛋糕 on fait moitié moitié， 也可以是去结账的时候你说我们一人付一半，也可以用这个词组 on fait moitié moitié， 或者说 faisons moitié moitié。 sourd 是一个形容词，表示聋的听不见的。那我们讲到 sourd 就会想到 muet 哑的不能说话的 muet muette。 我们再往后看，那 Gaël 又要反驳这位女士了，她说 Mais non, vous m'entendez très bien， 您当然没有聋啊，您听我听得很清楚。这个 mais 不是但是的意思，而是强调，你可以理解为当然。然后 Et puis ça ne va pas faire beau dans le paysage，
不仅有噪音啊，而且呢，在这个风景里面也会显得不好看啊。这里是 faire 加上一个形容词，表示使显得什么什么，使产生什么样的效果。比如说，我们看这句例句 Cette coiffure fait très jeune。这个发型使人显得很年轻，使人看上去很年轻。那如果是使自己显得怎么样呢？就加上一个自反代词就可以了 se faire 加上一个形容词。比如说 Il met son costume pour se faire élégant。他穿上了他的西服套装，为了使自己显得更加的优雅。下次如果你碰到一个朋友，然后你发现他突然把自己打扮得非常的漂亮，你就可以跟他说 Tiens, tu t'es fait beau aujourd'hui。意思就是说，我说你今天怎么打扮得这么好看呢？好，这是 faire 加上形容词，表示使显得什么什么，产生某一种效果。我们继续回到课文，那盖勒他是想说，这项风车计划会破坏这个城镇的美景。最后他还反问了一句 Vous ne trouvez pas？ 您不觉得吗？那这位女士她怎么回答的呢？她说 Je ne sais pas moi。 哎呀，我也不知道。看来她确实对于这件事情没有太多的想法。那么盖勒他继续给出一些反驳的理由，他说 Et puis ça va provoquer le départ des oiseaux。 然后的话呢，这会让所有的小鸟都飞走的。provoke 我们在语法课里面也学到过了，后面是加上不好的事情。那么鸟儿飞走了，生态环境被破坏，这自然是不好的事情，所以这里用 provoke 也是没错的。Le départ 离开，它是 partir 的名词形式。我们顺便来看一下离开、到达、进入、出去这四个动词，它们分别都有自己的名词形式。那么到达 arriver 它的名词形式是 l'arrivée。Entrer 它的名词形式是 l'entrée。 那名词 entrer 除了进入进去的意思之外，还可以表示入口进口。它的反义词 sortir 和出去，那么 la sortie 可以表示出去，也可以表示出口。当然这里的出口不是进出口贸易的出口，而是表示地铁站或者是博物馆等等这些出口。之后 Ah ça va pas faire plaisir à mon mari。 这位女士她回答，这可不会让我的丈夫感到高兴。Faire plaisir à quelqu'un 是让某人喜欢、让某人高兴的意思。然后口语当中他也把 ne 省掉了， ça va pas ça ne va pas 是一样的。盖勒终于找到了能够说服他签名的这个理由了。他说 Vous voyez， 您看到了吧？ Il a envie que les oiseaux restent votre mari。 您的丈夫他是想要小鸟留下的。Avoir envie 如果后面有 que 引导从句的话，这个 que 的这个从句要用虚拟式来做。我们之前在讲表达情绪的时候讲到过这个结构，我们这里就再来复习一下 avoir envie、avoir peur、avoir besoin 等等这些 avoir 后面加上表示感觉的这一些词组，后面如果用 que 引导从句的话，这个从句必须要用虚拟式。最后这位女士回答说 Ben oui, il est chasseur。 当然了，他想要鸟儿留下，因为他是猎人啊。这位女士的丈夫并不是因为他喜欢小鸟，并不是因为他热爱大自然才希望小鸟留在公园里面，而是因为他想要去捕杀这些小鸟。这位女士讲话也真的是蛮幽默的。好，那这是我们课文的第三段对话。盖勒他明显是站在 Monsieur Labrousse 这一边的，而且他也做出了实际行动去反抗这一个风车计划。在进入课文的最后一段之前呢，还是一样请大家先完成这3道关于词汇的练习题，然后我们再继续讲解课文。一起做些练习，巩固学到的内容。Vers 18h, le téléphone sonne au restaurant de Loïc Bertrand. Allô? Hôtel-restaurant de la baie? Bonsoir, c'est Gaël Lejeune, du Parc Naturel. Excusez-moi de vous déranger. C'est bon. Les premiers clients n'arrivent qu'à 19h30. Vous allez bien? Oui, ça va, merci. Je voulais vous dire, je ne vous ai pas vu ce matin à la manifestation. Oh, vous savez, moi, je ne veux me fâcher avec personne. Je comprends, mais le parc d'éoliennes, ce n'est pas votre intérêt. Beaucoup de mes clients sont pour.
Pensez qu'il y aurait moins de touristes. Vous voulez vous développer. Justement, la propriété que je veux acheter est à Duval. C'est le premier défenseur des éoliennes. Alors, pensez au parc naturel, aux animaux. Il faut les défendre. Il faut venir avec nous, Loïc. «好，接下来我们来看课文的最后一段。那么最后一段对话呢，是发生在 Loïc 和 Gaël 之间。Loïc 大家还记得吗？ Loïc 是我们在第一篇课文遇到的那一位想要开酒店餐厅的主厨 Loïc Bertrand。那他和 Gaël 之间又会发生一个什么样的对话呢？请大家仔细听录音，然后回答下面的问题。Vers 18 heures, le téléphone sonne au restaurant de Loïc Bertrand. Allô? Hôtel-restaurant de la baie? Bonsoir, c'est Gaël Lejeune, du parc naturel. Excusez-moi de vous déranger. C'est bon. Les premiers clients n'arrivent qu'à 19h30. Vous allez bien? Oui, ça va, merci. Je voulais vous dire, je ne vous ai pas vu ce matin à la manifestation. Oh, vous savez, moi, je ne veux me fâcher avec personne. Je comprends, mais le parc d'éoliennes, ce n'est pas votre intérêt. Beaucoup de mes clients sont pour. Pensez qu'il y aurait moins de touristes. Vous voulez vous développer. Justement, la propriété que je veux acheter est à Duval. C'est le premier défenseur des éoliennes. Alors, pensez au parc naturel, aux animaux. Il faut les défendre. Il faut venir avec nous, Loïc.好，现在我们来具体讲解一下课文的最后一段。Vers 18 heures, le téléphone sonne au restaurant de Loïc Bertrand. Le téléphone sonne. sonner 这个动词在这里是一个不及物动词，它表示铃啊或者是钟啊发出响声。比如说 le réveil sonne， 闹铃响了。le téléphone sonne， 电话铃响了。那 sonner 作为不及物动词还可以表示按铃的意思。比如说 quelqu'un sonne à la porte， on sonne à la porte。啊，有人在按门铃，大家要当心，按门铃我们千万不能说 sonner la porte， 只能说 sonner à la porte。sonner 表示按门铃的时候，它是一个不及物动词啊，一定要加上这个介词à la porte。Loïc 接起电话来说 Allô, hôtel restaurant de la baie。 这是从事服务业的人接电话的习惯。他接起电话来的第一句话就是说 Allô， 然后自报家门，说我们这里是什么什么餐馆，我们这里是什么什么旅行社，或者是这里是什么什么房地产中介等等。Bonsoir, c'est Gaël Lejeune。 那么 Gaël 他也自报家门。Du parc naturel， 因为他们之前只见过一次，他不确定 Loïc 是不是记得他，所以他后面又加了一个 du parc naturel， 就是自然公园的那个 Gaël Lejeune。Excusez-moi de vous déranger。 我们就在几分钟之前刚讲过这个 déranger quelqu'un， 打扰某人啊，抱歉我打扰您了。Excusez-moi de vous déranger。 Loïc 回答说 c'est bon， 就是说没关系啊，这个 c'est bon 在这里是理解为没关系的意思。Les premiers clients n'arrivent qu'à 19h30。 第一批客人啊要到晚上7点半才来。Oui, ça va, merci。 好，那就行了，谢谢。Je voulais vous dire，Je ne vous ai pas vu ce matin à la manifestation。 我是想要跟您说，这里的这个动词啊，Gaël 它用了 imparfait 的时态，未完成过去时，
但是他想要跟罗伊克说的这个愿望是现在还在发生啊，他应该用现在时，为什么用 imparfait 呢？为什么用未完成过去时呢？那在这里是未完成过去时一个比较特别的作用。未完成过去时它用在 vouloir 上面，它可以表达一种委婉的请求，就类似于我们以前学的 je voudrais 用条件式表示委婉的请求。那在这里它是用未完成过去时表示委婉的语气，我是退一步，我想要跟您说话的这个想法其实是发生在过去的，那么用这样一个时态的手段来婉转的表达他自己的一个意愿。好，所以 je voulais je voudrais 都是可以表达委婉的语气，而且相比较而言，用未完成过去 je voulais 它这个语气会更加的婉转。为什么？因为当你用 je voudrais 的时候，人就是直接表达我想要，但是当你用 je voulais 的时候呢，其实你已经在跟对方说我这个想要的状态已经是过去了的，所以这种对于愿望的表达是更加间接的，所以用 je voulais 会显得更加的委婉。说到这里，大家是不是觉得法国人实在是太麻烦了？同样表达一个我想要都可以有这么多种语气。其实学习语式时态啊，对我们中国学生来说，大家不能去死记硬背，而在理解的基础上去记忆这个时态为什么这么使用。好，我们继续回到课文。Je ne vous ai pas vu ce matin à la manifestation. La manifestation 名词示威游行，那么它的动词形式是 manifester， 这个动词作为示威游行这个意思的时候是一个不及物动词。那么 Gaël 这句话意思是说，洛伊克你今天早上怎么没有来示威游行啊？那么洛伊克就回答他说 Oh, vous savez moi， 您知道我啊，我的话呢 Je ne veux me fâcher avec personne， 我不想跟任何人闹翻脸。这里有个词组的用法是 se fâcher avec quelqu'un， 是和某人闹翻的意思。大家要注意这个 se fâcher 啊 se fâcher 是生气的意思，但是它后面用介词 contre 用介词 avec 是完全不同的意思。如果是 se fâcher contre quelqu'un 呢，就是 se fâcher 的本意就是对某人发火，对某人生气的意思。但是如果是 se fâcher avec quelqu'un， 这可能就更严重了，是表示和某人闹翻。好，Gaël继续说 Je comprends， 我理解您的想法 Je comprends， mais le parc d'éoliennes ce n'est pas votre intérêt， 但是建这个风车场不是您的利益所在呀。intérêt 是一个阳性名词，它主要有两个意思，第一个意思是利益，就是我们课文里面的这个意思，比如说 il sait où est son intérêt， 他知道他的利益在哪里。agir dans l'intérêt de， 为了什么什么的利益而采取行动，为了什么什么的利益而行事。intérêt 的第二个意思呢是兴趣的意思，这是不是让大家想到了形容词 intéressant 呢？那么引起某人的兴趣，激起某人的兴趣，我们可以用 exciter 这个动词 exciter l'intérêt de ses lecteurs， 比如说激起他读者的兴趣。好，洛伊克怎么回答 Gaël 的呢？ Beaucoup de mes clients sont pour， 他的这个意见反而是和 Gaël 相反的。你说建风车不是我的利益所在，但是我很多的客人他们反而是同意这个计划的， ils sont pour， 支持的。那 Gaël 他就又说 Pensez qu'il y aurait moins de touristes, vous voulez vous développer， 您想一想吧，游客的数量可能会变少。Il y aurait moins de touristes， 他用的是条件式现在时，表示将来的一种可能性。Vous voulez vous développer， 您想要发展您自己，就是说您想要发展您的这个事业，发展您的酒店餐厅。洛伊克他回答说 Justement， 我正是因为想到了我想要发展我的酒店餐厅，所以我才不能去反对这个计划。为什么呢？ La propriété que je veux acheter est à Duval， 我想要购买的这个产业啊是 Duval 的。 Être à quelqu'un 表示属于某人的。 C'est le premier défenseur des éoliennes， 他可是坚持保卫风车的第一人呐。当然这里并不一定说是第一个站出来坚持要造风车，而是说他是最支持这个风车计划的人。 Défenseur 呢是保卫者、捍卫者的意思，名词 la défense 保卫、捍卫，然后还有动词 défendre， 它是一个及物动词，比如说 défendre l'intérêt de quelqu'un， 捍卫某人的利益， défendre son pays， 保卫他的祖国。défendre 作为及物动词表示保卫、捍卫的意思。好，最后 Gaël 又说了什么呢？我们可以看到这位 Gaël 真的是具有百折不挠的精神。他最后的理由是 Alors pensez au parc naturel, aux animaux， 那么就请您想想自然公园吧，想想那些动物们吧。aux animaux， un animal 单数 des animaux， 动物这个词它由单数变到复数是要从 animal 变成 animaux， 把 al 换成 aux。Il faut les défendre， 这些动物啊要保护它们呢。Il faut venir avec nous, Loïc，
您应该要跟我们一起来。好，那这一段对话我们看到了 Gaël 他在试图把 Loïc Bertrand 拉到他们这一个反对风车计划的阵营里面。那 Loïc 他后面的态度有没有转变呢？风车计划最后是被市长坚持到底，还是途中夭折了呢？这些谜题我们就留到下一课的内容，在我们的第7课里面将为大家揭晓。好，那这一讲内容就到此为止。最后给大家留了2道关于词汇的练习题，请大家完成。一起做些练习，巩固学到的内容。下一节课是复习课，我将带大家复习一下我们这一篇课文学过的众多表达原因和表达后果的一些